အားလုံးမင်္ဂလာပါယူကေမစတီရဲ့ Facebook နဲ့ YouTube channel ကနေကြိုဆိုပါရစေချမ်ပီယံပြည်သက်တဲ့အားလုံးလည်းမင်္ဂလာပါကျွန်တော်အားလုံးသိထားတဲ့အတိုင်းဘရူနေကတော့မန်ချက်စတာယူနိုက်တက်အသင်းကိုအပိသက်ဝယ်ယူဖို့အတွက်ကံလန်ထားသူတွေရဲ့ဒုတိယအဆင့်နောက်ဆုံးကံလန်မှုပြုလုပ်ရမယ်ရက်လည်းဖြစ်ပါတယ်အဲဒါကတော့ဘရူနေမာသရူသတ်မှတ်ထားတဲ့မန်ချက်စတာယူနိုက်တက်ကိုကလေးစားမိသားစုကပြီးခဲ့တဲ့နိုဝ
February 18th နေ့မှာတိုင်မီမှာ United ကိုဝယ်ယူဖို့တရားဝင်ပတ်ပုံတင်ကို American အခြေဆိုင် Rank Cruise မှာမှတ်ပုံတင်ခဲ့ကြတယ်ဆိုတော့အခု Brunei ကဒုတိယအဆင့်အဖြစ်ထပ်ပြီးသတ်မှတ်ထားတဲ့ရက်ရက်နောက်ဆုံး deadline day ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ deadline day မှာ Manchester United ကိုဝယ်ဖို့အတွက် Britain ရဲ့အချမ်းသာဆုံးပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တဲ့ Sir Radcliffe ရဲ့ company နဲ့ကတာရီကရှိတ်ဂျက်စမင်အတာနီတို့ရဲ့အဖွဲ့အစည်းနှစ်ဖွဲ့ကအဓိကပါဝင်ကမ်းလှမ်းခဲ့ကြပြီးတော့အခြားသောအသေးစားရှယ်ယာဝင်မဲ့ကမ်းလှမ်းမှုတွေလည်းပါဝင်ခဲ့တယ်ဆိုတော့ဘိုရူနီရဲ့ deadline မှာဒါလူတော်တော်များများအားလုံးသိမှာပေါ့လေဘိုရူနီမှာပဲလူတော်တော်များများသိပြီးသား Manchester United အသင်းကိုကတာနဲ့ Sir Radcliffe ကကဘာဆန်ချင်းတင်ကလပ်အသင်းတစ်သင်းကိုဝယ်ယူတဲ့တန်ကြီးနဲ့ကမ်းလှမ်းသွားမယ်လို့ဖော်ပြခဲ့ကြဒါကဘာလဲဆိုတော့ကျွန်တော်အမြဲပြောပြသလိုပေါ့လေကမ္ဘာစံချိန်တင်တန်ကြီးဆိုတာကအမေရိကန်ရဲ့ NFL ကလပ်အသင်းဖြစ်တဲ့ Denver Broncos ကို2022ခုနှစ်ဇွန်လမှာအမေရိကန်ရဲ့အချမ်းသာဆုံးပုဂ္ဂိုလ်တွေတစ်ဖွဲ့ဖြစ်တဲ့ Walton Palmer Family ကနေဝေခဲ့တာ Denver Broncos လို NFL အသင်းကို Rod Walton ဦးဆောင်ပြီးတော့အဲ့အသင်းကို American Dollar 4.65 Billion ပေါ့လေ Sterling Pound နဲ့ဆိုရင် 3.05 Billion Record Breaking ပေါ့လေအားကစားကလပ်အသင်းတစ်သင်းကိုစံချိန်တင်ကြီးနဲ့ဝေခဲ့တာဖြစ်တယ်ဆိုတော့အိုက်ကြီးကအကစားလောကရဲ့ဘောလုံးပဲဖြစ်ဖြစ်ဘတ်စကတ်ဘောပဲဖြစ်ဖြစ် NFL ပဲဖြစ်ဖြစ် Baseball ပဲဖြစ်ဖြစ်အားလုံးမှာစံချိန်တင်ပဲဒီလိုမျိုးနောက်ထပ်စံချိန်တင်ဖို့ရာမရှိဘူးဒါပေမဲ့ American ရဲ့တတိယတွေဖြစ်ကြတဲ့ Glazer မိသားစုက November မှာသူတို့အသင်းကိုရောင်းမယ်လို့ကြေညာပြီးတဲ့အချိန်ကစလို့ Manchester United အသင်းကိုဝယ်ယူမဲ့သူတွေများပြားစွာရှိခဲ့ကြတယ်။အဲ့ထက်မှကျွန်တော်ကကြောတဲ့ Qatari နဲ့ British အချမ်းသာဆုံးပုဂ္ဂိုလ် Sir Radcliffe တို့ပါတယ်။ဆိုတော့အခုလောဆယ်ကျွန်တော်တို့သိထားတာက Two Horse Race Manchester United ကိုအပြီးသက်ဝယ်ဖို့ကတကောင်တည်းပြည့်တဲ့မြင်ပုံစံပဲ။ Qatari လား Sir Radcliffe လားဒါပဲ။အလုံးသိထားပြီးသား။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျန်တဲ့သူတွေအလုံးကအပြီးသက်ဝယ်ယူဖို့ဆိုတာထက်ပိုင်ရှင်က Glazer ဖြစ်ဆက်ရှိမယ်။ရှယ်ယာအရှုကိုပဲဝယ်ယူပြီးတော့အကလပ်အသင်းကိုပါဝင်ပိုင်ဆိုင်ခြင်းကြားဆိုတော့အခု Sky Sport ရဲ့ပေါ်ပြချက်ရရော Times နဲ့တကယ်စီးပွားရေးသုံးသက်တဲ့ Journal တွေနောက် Financial Times တွေအဆိုအရ Manchester United အသင်းကိုဝယ်ယူဖို့အဓိကကြိုးပမ်းတဲ့အထက်မှာ Qatari ဘက်ကကမ္ဘာစံချိန်တင်တန်ကြီးနဲ့ Manchester United ကိုဝယ်သွားမယ်ဒါပေမဲ့လူတော်များများထင်တာပေါ့ကမ္ဘာစံချိန်တန်ကြီးဆိုတာကဟာ crazy about 10 billion 9 billion 10 billion လို့ထင်တယ်ကျွန်တော်ကပြောပြီးသားပဲကမ္ဘာစံချိန်တင်တန်ချေဆိုတာက 3.5 billion ကို record breaking နေနဲ့ Denver Broncos ကိုဝယ်ထားတာဆိုတော့အဲ့တဲ့ပိုပေးရေ world record ဖြစ်ပြီဆိုတော့ပထမအချိန်မှာ Qatari ဘက်က4 billion နဲ့ offer ပြီးတော့ပထမအဆင့်ကိုဝင်ပြိုင်တယ်အဲ့အချိန်မှာ Sir Radcliffe တို့ကလည်း4 billion နဲ့ပဲပထမအချိန် February 18နေ့မှာ Calan နဲ့ deadline မှာသူဝင်ပြိုင်သွားတယ်အဲ့ဒါနဲ့ဒီနှစ်ယောက်ကပြိုင်နေတယ်အဲ့အချိန်မှာအခုဒုတိယ bid ဖြစ်ကမ်းလှမ်းရမယ်ဒုတိယအချိန်ကမ်းလှမ်းမှုရဲ့ deadline မှာကတာပိုင်ရှင်တွေဖြစ်တဲ့ Qatari ဘက်ကနေ Manchester United ကိုဘယ်အသေးမှပေးလိပေးထားမရှိတဲ့ကမ္ဘာစံချိန်တင် World Record စံချိန်ဖြစ်တဲ့ Sterling Pound 5.5 billion pound နဲ့ကမ်းလှမ်းပြီးတော့သူတို့ဘက်ကဒုတိယချိန်ဝယ်ယူဖို့ဒုတိယအဆင့်မှာထပ်ပြီးပါဝင်လာတယ်။အဲ့အချိန်မှာ Sir Radcliffe ရဲ့ကုမ္ပဏီကလည်း Manchester United ကို Qatari ရဲ့စံချိန်လိုအတိအကျမပြောပေမဲ့သူတို့ကလည်းပထမအချိန်တုန်းကကမ်းလှမ်းခဲ့တာက 4.5 billion ရှိတယ်ဆိုတော့ဒုတိယအချိန်ကလည်းအဲ့ထက်ပိုများပြီးတော့သူတို့ရဲ့စံချိန်ကလည်း record စံချိန်ဖြစ်မယ်လို့ဆိုတယ် record စံချိန်ဆိုကပြီးခဲ့တဲ့တစ်ခေါက်တည်းပိုများမယ်ဆိုတော့ Glazer မိသားစုကိုဝယ်ယူဖို့အတွက်ခထာကမ်းလှမ်းတဲ့ 5.5 billion ကရောအဲ့ထက်ကိုကြုံလားမသေးကြပါနဲ့နှစ်ယောက်စလုံးကဘယ်သူပဲဖြစ်ဖြစ်ဝယ်ရင်ကမ္ဘာစံချိန်နေကြီးဆိုတော့ဒီနေရာမှာ Sky Sport ကပြည်သက်တွေကိုစိတ်ဝင်စားအောင်ခေါင်းစဉ်တုံးသွားတယ်ကမ္ဘာစံချိန်တင်ကြီးကမ္ဘာစံချိန်တင်ကြီးဆိုကျွန်တော်ကပြောပြီးသား3.85 billion ထက်ပိုပြီးတဲ့မှတ်တမ်းမှန်များဟာကမ္ဘာစံချိန်တင်ကြီးပဲဆိုတော့ Qatari ကအဲ့ထက်ပိုပြီးမယ် Sir Radcliffe ကလည်းအဲ့ထက်ပိုပြီးမယ်ဒါပေမဲ့ question က Glazer မိသားစုတောင်းဆိုတဲ့6 billion ကိုဘယ်သူပြည့်မှာလဲအဲ့ဒါကအဓိက question ဖြစ်တယ် on the line မှာဒါကအဓိက question ဖြစ်တယ်ဆိုတော့
Glida Mita Suga aku jauh meh so biro cina biro cina dia pai boleh ni ya tahu ya tuan mah Manchester United ye sheya ha sengaja kanu di tadat lah. So tu ye tanji ka American dollar 5 billion jo tanji si dua no lechi market value mah Stanley Brown ni so tahu ni mah 6 billion ti tu tan dua bi. So jingga sa biro November mah tu jauh meh lo cina le cima Glida ye Manchester United tengah tahu tu mah 2 billion pau meh tan lah. Aikan itu ye ye terlalu ni, tahun tu mah cawang bilion solo, terus belau terdua le so, tan tahun yang cuta dua, tahun ngasi cuta dua ni aku, so kereta mizah subuh ka terus ye takkan ka sini le cawang bilion beli bimal, so aku lalu de, jono nausung ti thale tema, United gua ibu de two horse race be, two horse race, nanti ni be piannya terus mew, dan yau tebe piannya lah, aichi mah, 10% kan de, 20% gua wayu me apa sih ka, cawang apa sih de. So, Qatari ne, Saji Redcliffe ma paabhe ne, 10% ka ne, 20% go weyu me apwe zi ka le, 6 pwe ka le, Ring Groos ma, dhudiya asin, weyu bodwa kanan te de ma paare. Me, dhudu aro habi pita bia, Gliza ka atin go, se kontrolo ba, jino ruga aro, pasan ne pe wwe me. Ara ka, piyata na. So, Manchester United ma, jino, di ka konsan pye me, chek kone chek shi de. Gliza mi ta su ye, point of view a chi me. Gliza ha, klat din go, yang cha dwa me option, taku be shi de. Ara ga turu lu cinte 6 billion sura tambah tarik minimum tangji ku kalam pu cima be lakam. Namun ni ecah ni ne, tegelu 6 billion ti kalamu masih jen, kelatih ma seni dua bido Manchester United ku yang cah dua ma mobilu cinya tarik. Namun tong cah ni ne tegelu 6 billion lu cinte ni tati da Qatari ga yo Saji Redcliffe ga yo kalamu masih ke jen. Kuna biode apwe si chao ku ka kanlan de 10% ka ni 20% bole taseya ganong naseya ganong si de sheya de gube yang cha bi do klatin ye yinni miyo na mu komuni gu lakkan bi athene latwe me. Namba taong cha ka lashi gliza mi da su ye pan akong ka longere taong ni dwe ma Manchester United akong ma tan taong ya ti tao shok shong piya ni. Da gu gliza ka sabi eksai ma tong chimu. Nau ku ka tru ye fine deadline ka Gliza Mitazu ha di kisa ji gu chen cha yi le ma suwe chen bu. Nuya di transfer window yao dwa jen, turu ngwe tau ya bu shi de dwa jiao, turu ati ni ne, ai transfer window ma yao ke ma ni apie pia ma. Yao yi yao ma ma yao yi ma yao mu. Da yu chen ma suwe chen bu. So nama nga cha ka ro Manchester United ati ye pieta na ka. Wai yu le du di ha, Gliza tau su de 6 billion apie. Nao se duwe ni ne, 1 billion ka ni 2 billion cha kong cha me kwen go a jiza mouman piin sin ya me nama ni ni ne lichin kwen ni piin ya me nama tou ni ne Manchester United ye pa wun jima shi de area ka land area di along go develop pi ao loa me so de a chet di ka pido ma kasal maru go square in a pi din ya me so de a chet ka nao te 1 billion ka ni 2 billion cha kong me so ala ka nao we yu de du de tuwa a ne so ma cha bu so yin 6 billion plus Now ten 2 billion, so 10 billion, 10 billion so yang jono roga belum pilih so lo ajar miari. Abilo mana now so kau ni cek arah barat so Qatari baga pianji lah, Qatari baga babio le so lo Manchester United go loader bobi tu sama dengan tu ye tangji tu bobi kala napi ma pipi me, tu lo go dah Gliza create lo tu lo new. Napa apian go apian alam pasan di kala tobi do. Amiaji tapi dua me season euro masih bu, tapi me tambah tarik tanji tato pobi me. So aku lagi Gliza Mita suye market value ka tahun terima 6 billion tane. So Qatari baga ngada terima 6 billion ti pobi wabi over price ni terus petar. Tapi me question ka terus 6 billion gu sabi bang. Nampak juga, nampak apa ini ni pilihan. Di ni ama Qatari ni sajian Redcliffe ni kuat caj ni ceci de. Qatari baga Manchester United gua wedek kamera. Kuna tau mengujir alung gua dua ati perhati fan ini de 92 Foundation supaya tu ye poesia ni mengu ready chat habis lo tau mau biasa tarik. Sajian Redcliffe jaro tu ye komuni dengan ni lepas biro ma United dua fan gua dua tau dua mati. Di ni kuat different je de. Manchester United pilih tiga, aku lalu sema, terlain lima, padu bawa tawe bu, sim le sudah cakup mula ni dek cing, Gliza gado 6 billion hatu ye minimum requirement pilih dua, sajian Redcliffe kah kalah me kapas sajian tinggi, tau Qatari baka kalah tarik ngadat mah 9 billion se kalah mugo, Gliza mida suka sewenjamu masih bu, tuah 6 billion minimum.
So betul 6 bilion pemula, 6 bilion pemula di yang wapian naik pemula, aku lalu semaruh jono sauni yang sepede Manchester United pemula di turun memang agak yang excited pemula jono guna simpia dulu boleh, kebasan jinjin kalan jisur ha, Denver Broncos ko natau nasi nak kuni jono ma, jawale jawwe ha, tanjiga tahun terima kongah bilion mesir, so aku Qatari kalan jio, sajeng Redcliffe kalan pertama asing kalan mubarre Wolver ko pemula. Tahu lu tu memang mesti boleh Sky Sport kah hotline je ni saya pun tahu lu dekam ah, cuma tu ada boleh tu memang kah 10 bilion ni 9 bilion ni lu tena mabu, so aku lalu ni mah, one say boleh Brunei ni ye final terlai mah, nak pergi teh teh piye mah pide, cuma boleh hotline ni mah, Qatari berkah, di kah piye cuma sih ni kiri zaman dah suka sih ni, kata ni sahaja reklam ku teh teh tu pide, nak kau ni apa yang bija, ni ada kau ngah jauh me, kalau lu cina mau jauh ni jauh me, mau jauh ni jauh mu. So, anda lobi lo terus ni awal dia awal ni dia pernah tahu lo, ngah dah, mian caw tau, ngah kau nak tau, mian kau nak cipta, anda mahu tu pi dua lo, asal macam ni ada dua jari ya profit. So, kerja kah, anda bid wapi awal create lo dia, tapi macam kata baga masih mah amau suah tak kuda matari, ada kah belau le so jero mati bime, terus matari amau ni tari jauh lo mah Manchester United gua kerja sama jauh itu dua lebih yang dua me, tapi macam aku lo lose itu dua 5.5 billion gua. Tu yang petar itu ye ready made tau mengwechi, so di ni amat saja Redcliffe kaya mengwechi bulan lu melia si de, wechi de. Pajau leh so tu Chelsea gua pikir deh masalah madonga weyu bodoh, liter mah ngabilian amat tu petar. Ada uji jadi abis Qatari lu betul malah ready si de. Tapi macam orang lu question ka Manchester United gua saja Redcliffe kaya 6 billion bima. Taka aku Bodoh ni mah, api dah boleh. So, aku dah lawat mah. Mereka ni Elio Company, pihak management company kah. Jadi zaman dah suku 10% atau 20% jah. Jadi mungkin nampu suruh kalian tarik lagi deh. Baris apa sih ni? Tapi tijara do bodoh ni ni dah lain mah do. Dah two whole race kah ni. Cari saya sih ni kat Saint United ku, where you put tapi cuaca ni deh. Tapi jangan guna biar deh check kon check sih deh. Aik kon check tuin. Biar song game so ini jadi saya biang suri pih me, jauh pih me. Kelumia air kuna cek tuan mah Glazer lujine Jim Yai no Glazer ha Manchester United gu sun ni doa me biro mah share gu jauh me taka aku lolo se hotline me tapi me ceno biar lo boleh Sky Sport ka Polombia tadi alun gu seven zah lo hotline mah world record finish lo tu jilai de cek boleh world record kat dia lo tahun tadi mah kuna ngah billion mesir tambah Van Cross gu biar anda tahun nasi mah wait hari cek jauh ada kalu dia excited pih doa lah so sabi sahaja me bahpim le 50-50 bersih deh. Glazer yang boleh 50-50. United beri tadi kan Glazer letter yang lu boleh 50-50 bersih deh. Sabi saja macam apa? Alu jitu mana? Zero bom. Aunya mi.